Veistu smá Manchester í lífið. Æslandi. Nýbökuð brauð á mótnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Jó, ég held að sérstaklega í fyrri hálfleik hafi við spilað bara frábærlega á köflum og bara virkilega gaman að vera inn á. Auðvitað lendum við náttúrulega að fáum smá skell, smá gusu í andliti, við lendum 1-0 undir en það er eins og ekkert hafi áhrif á okkur þessa dagana. Við bara letum það enga veginn rýta okkur út á læginu og heldum bara áfram og trúðum bara því sem vorum að gera og það virkaði. Og kannski datt svona gæðin og leiknum eftir að við komumst í 2-1 þá held ég að við kannski bakkað aðeins og mikið og ætlum bara að halda í þrjú stig sem að tókst. Þannig að það var kannski ekki fallegt svona í lokin en það er ekki alltaf að vera alltaf. Og allir er að vera eitthvað í dag? Já, ég bara sérstaklega ánægður með varnarlínun í dag. Ég held að hún hefði kannski fengið á sig smá kritík eftir síðasta leik og hvort sem hún er sanngjörn eða ekki, þá sýndi þau í dag hvers þeir eru megnuðir og bara allir saman. Ég held að það hafi líka verið stór munur á því að bæði miðjan og fram á við bara verðist við mjög þétt. Þú ert árið að skora hann þegar Birkir potaði hann með? Já, ég var eiginlega með hann og Birkir öskraði svo hátt að ég bara leta hann fara. Og mér brá svo að heyra Birki að ég bara svona hálfpartinn leta hann fara og hann setta hann inn. Ég vil nú meina hann hefði komið mig síðast þannig. Það hefur verið kallað svolítið eftir að þú fóðir að byrja leikina. Hvernig fannst þér að fóða að byrja í dag? Jó, minna, ég er í fótbolta til að byrja leiki. Ég er ekki aðeins til að sitja á bekknum og auðvitað fannst mér það frábært. Og náttúrulega aðalatriði að við unnum og líka sérstaklega að við spilum svona vel. Það er, við náðum einhvern veginn að halda spilun áfram frá því í seinni hálfleik í Sviss. Við tókum það með okkur í þennan leik, sérstaklega í fyrri hálfleik. Í 50 mínútur myndi ég segja. Sem er náttúrulega bara frábært og sýnir gæðinni í liðinu og sýnir það líka að við þurfum að róhættu við að tefla fram okkar besta menn. Og nú erum við það bara í kvöld þannig að við erum konu í annað sæti og það viljum við vera? Já, helst myndum við vilja vera í fyrsta sæti en raunhæft er markmiðið er annað sæti. Og við tókum stórskrif í dag og það eru tvö stórskrif eftir. Þannig að við tökum okkur smá hvíld núna og við erum bara klárir fyrir næsta tónu. Mjög spennandi. Er ekki svolítið þægilegt svona þegar þessi tvei leikir eftir að við séum með þetta í okkar höndum, við þurfum ekki að treysta á aðra þjóðir? Jú, auðvitað er alltaf best að hafa hlutinni í sínum eigin höndum og þá getum við engum kennt nema sjálfum okkur eftir á, þannig að við höfum öllu að tapa í rauninni og ég held að við höfum gert okkur grein fyrir því líka fyrir leikinn í dag. Við vissum að við myndum spila á okkar bestu getu að við myndum vinna leikinn. Jú, ég hef náttúrulega verið heppinn að hafa oft spilað fyrir framan fullan vel hinu liðaldanum og jafnvel meira en það. Þegar voru settar upp inn einhverja stúkur fyrir einhverjum árum til að bæta eitthvað áhorfenda mitt. Þannig að jú, auðvitað frábært, sérstaklega í svona veðri. Við erum mjög þakkláttir fyrir stuðningi sem við fengið og það er ekkert sjálfgefið að mæta á völlin í íslensku haustveðri.